Tapi peue Muzakir Manaf na, hana bahaya ketika tabandeng dua nyoe. Karena Muzakir Manaf panglima prang, apapun ureuëng dari perjuangan 1976 na bak Muzakir Manaf umum jih. Maka daripada kupiléh si Umboi, kupiléhlah Muzakir Manaf. Nyoe ka sesaat ka selesai lom. Tinggai tapreh hase jih nyoe. Tapi meunyoe bak Umboi, hana pat tapreh hase untuk kepentingan perjuangan. Karena awaknyan ka hana lé. Meunyoe bak Muzakir Manaf, antara na dan hana, mantong preh, jeuet tapreh. Tapi meunyoe bak si Boy ka hana pat preh lé lôn. Karena ka kuteupeue, ijih hana meusiliek tentang persoalan perjuangan. Nyan ka lôn jelaskan. Tapi nyang diwoe-woe hiem keu lôn nyan sabe-sabe urusan nyan. Salut, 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 itu ihu lé keunan. Salut, salut, ihu lé keunan. Hana dihu bahwa peue nyang ka neucok sikap droeneuh hana salah. Bahwa uroe nyoe ka beutôi. Apabila Muzakir Manaf uroe nyoe hana lakukan lagée kamoe beudôh mandum. Hana keu meunan. Karena dianggap di lôn ureuëng nyang harôh cok ramah beupeucah sabe-sabe nyang hana bermanfaat. Cok ramah beupeucah sabe-sabe lôn. Ya, wayang kém-kém keudroe. Seunang-seunang keudroe. Ilôn han kutem lé. Karena ka lheueh kulawan meuthon-thon, hana mungken kulawan Muzakir Manaf laju-laju. Sementara keukuatan na bak jaroe awaknyan. Dari Malik Mahmud, Doktor Jenny, u mandum. Awaknyan mandum di sinan. Cuman ketika uroe nyoe terakhir, antara Malik Muzakir Manaf ngon si Boy, meunang Muzakir Manaf, tinggai preh bak Muzakir Manaf. Meunyoe hana cit lom, ya geurak sama-sama. Padahai na bak lôn tok. Geurak yue sama-sama. Ka hana masalah, kecuali lôn kutem lé. Lôn teutap saban, asai pakat, jak. Bèk yue bak lôn lé sabe, yue teumeunak bak lôn, yue kheun, bak lôn sabe yue kheun. Ya, nyang peue seungab. Bak lôn sabe, ka puah ya teuka kheun lôn. Ya. Tapi kan solusi jih hana. Nyoe kita preh bak Muzakir. Nyoe mungkin mandum teuntara-teuntara mandum wilayah nyoe teungoh preh. Peue beres, peue hana beres. Hana beres mungkin kai beudôh. Hana lôn beudôh, kai beudôh nyan. Ya kan? Apalagi itu asai rakyat kai beudôh, lôn siap. Sabe siap lôn. Ilmu perang pun siap. Apalagi beudôh nyan. Jadi nyoe persoalan nyoe keuh. Karena memang kalau lôn peugah, perjuangan nyoe terburuk lôn peugah tapi karena nyang na jeuet keu dawa sesama geutanyoe nyang kecewa, nyang gagal, nyang hana sapeue-sapeue. Nyan sabe. Igob nyang pajoh boh panah hana meugeutah. Tapeugleh geutanyoe geutah. Engkau brat lah. Brat that lah. Ya, gata geunaséh Allah. Waalaikumsalam. Nyan ban. Jadi, jeuet sampai poh 11 mantong, lôn isi beuet meusijeuem tu lôn tamah lom hana meuleueh. Abah na dayat saho. Ya, Ayah Seleb. Alia Seleb. Oh, Alia. Okey, teutab layeue. Sharing, share, share, share. Bagi-bagi. Terus beukuat Komal ALC. Nyoe Komal khusus bicara tentang Aceh hana lupe ureueng. Lôn hue, jadi bayangkan meujeuem-jeuem lôn peugah haba. Tiep uroe, tiep malam. Meuthon-thon. Ya, Ayah Seleb, ya, tep-tep lagi kirim bunga. Ya, betul. Bèk seungab that meunan. Bèk keubah-keubah. Peue-peue nyang na. Dukung, dukung, apresiasi, apresiasi. Karena hana lôn peuék, beuseuba lôn peuék karu. Karu nyang lôn peuék. Karena ureueng keucewa nyan hai teuho bohong. Bohong bak geutanyoe. Lam deh kon dibohong keu ureueng nyang hana meurdehka Aceh, kan? Nyoe geutanyoe bohong. Tiep malam. Oh, lawan droe saboh neugara. Nyan sabe-sabe tiep malam. Tiep malam lagèe nyan. Maka beu-o bak kupi ureueng nyan. Sabe tanyoe ureueng Aceh Merdeka, ureueng Aceh Merdeka. Ureueng Aceh Merdeka, ureueng seungab-seungab meunan. Kon ureuëng lawan jih, kon ureuëng peuék prang. Nyan ka bak Aceh Merdeka. Ada, lalu teukhém tu. Habéh bak Aceh Merdeka. Awak nyan bilang, "Teuh, kon awak Aceh Merdeka." Nyan keunan sabe-sabe basa. Nyan ulama kon awak Aceh Merdeka lé, Teungku Dayah, Teungku Dayah nyan hana jijak lé bak dayah murit. Huh? Karena nyan kon awak Aceh Merdeka. Itu dah lucu-lucu dah. Nyan nyang galak ideungoe. Nyan nyang galak ideungoe. Keucuali teungoh teujadi prang. Teungoh na pasukan luar biasa, teungoh prang mati-mati. Nyan pun hana takheun keu bansa teuh kon ureuëng Aceh Merdeka. Gob keu na peukeurjaan, gob na keusibukan laén. Jih keu na bideueng droe maséng-maséng, na bideueng teuntra, na bideueng diplomat, na bideueng mita péng keudroe. Ya kan? Ya, hana sama, hana geujaweueb teungku nyoe. Hana muphom kan? P, P nyang peue? Jaweueb tap-tap layeue. Ya kan, follow-follow, nyoe keunoe nyoe, follow-follow, share-share. Tena tulisan dah jaweueb lagèe alias lab. Meunyo niat tujuan baca-baca tok. Baik kubaca, kalau kupeugah haba, kubaca nyan lom le-le that kan. Tulisan hana teupeue pih. Share-share lé, bagi-bagi lé, baru jeuet baca. Hana neubaca, peue maksud hana neubaca? Mungkin nyang WA, WA nyoe lah. Jadi, nyang sangat penting dalam peusan lôn nyoe adalah bahwa lôn hana kupeugah salah wali, hana kupeugah. Salah peujuangan awai, hana kupeugah. Nyang kupeugah, peujuangan awai nyan gagal. Gagal merdeka. Nyan nyang kupeugah, bahwa seumoga ureuëng Aceh beuneuteupeu bahwa jeuet nyang talanjutkan lom. Nyan peusan lôn. Meunyoe ka merdeka, keupeue tapeujuang lom? Berarti karena nyan gagal, teruskan perjuangan. Nyan nyang hana lé ureuëng. Nyan nyang lôn peugah tadi. Pakon hana lé, ya? Karena kecewa ureuëng luar biasa. Ateueh perjuangan 97, kecewa that ureuëng. Tapi kecewa nyan ibohong keu geutanyoe. Kon keu ureuëng nyang cok keubijakan nyang mubuat Aceh nyoe hana merdeka. Keu sesama rakyat nyoe basa lôn. Keu sama-sama teuntra sigét balok. Nyan nyang dipeuteumeuna-teumeuna hana pri-pri. Deka, deka, kamoe ureuëng peujuang. Tapi prang tan lé. Nyan inan inoe. Tép-tép laju. Oke, sampai poh 11, lôn beuet lé siat untuk poh 12, baru tatamah lom tausiah jih. Mana udah piyu-piyu je, sampai sabu tu. Poh 2 ku nonton bola. Iro galak ku nonton bola Liga Arab na Al Nassr. Nah, galak ku nonton nyan. Abak ka tabloe paket, na nonton, gua tabloe paket. Di inoe kon saboh paket nyan beda-beda jih. Liga Inggris ngon Liga peue keuneuk Champion nyan saboh paket. Nyan meunyoe Arab beda paket, bloe paket laén. Seungeuna droe jak. Oh, ka tép-tép layu, kok seungab that, ya. Asol Huk sudah bergabung. Payah teusebut nan-nan ureueng lé. Beuseumangat kembali, seumangat kembali. Nyang ka bergabung lom peue, bergabung melalui undangan. Oh, na nyang undang di. Abi Esterin. Silakan nyang bergabung, bergabung. Undang-undang ju, undang ureueng ju. Soe nyang na, nyang tem diskusi, jeuet ék watèe. Tapi bukan peue-peue nyang neudiskusikan, bèk tanyong kiban ka, kiban nyoe, kiban jih. Beuneuteupeue peue nyang akan neusampaikan. Pakai Mas ada isi. मैंने उससे भी कहा, मेरी क्या है खता, तो उसे उसकी ज्यादा देख रहा। Cik Armen, cik keunoe Armen. Nyan, droe payah peutamong lé keumbali cara menyikapi persoalan Aceh. Kiban ka droe ku. Peue kana panglima prang? Tapakat revolusi pun hana soe tem. Tapakat u muprang hana soe tem. Nyang na deka-deka seujarah sabe-sabe peugah haba. Peue seujarah ka 50 thon? Jangankan generasi wali nyan ureueng nyang ka teupeue seujarah dan ureueng nyang jalankan seujarah nyan. Peue taulang-ulang Aceh saboh neugara, Aceh saboh nyoe, Aceh saboh jih. Jadi, aci ék keunoe nyang kira-kira diskusi kon nyang teumeunak. Abang meunyoe, abang nyoe koma lôn nak teunak han, siminét ka rhot. Neudiskusi watèe lôn peugah haba nyan neubuktikan. Pat uroe nyoe na panglima prang, watèe kupeugah ilôn hana lé panglima prang. Watèe lôn peugah nyan hana lé ureueng teumbak meusineuk neubeudé tadi. Nyan neubuktikan pat nyoe na neupeugah. Meunyoe na, nyan kucom bak pat lé yue com kucom. Nyang peugah deka-deka. Hana. Hana lé. Maka jih peujuangan peugah, peujuangan 1976 nyan ka gagal. Bukti jih kan Aceh mantong lam RI. Ka gagal. Saboh fase, fase Daud Beureueh gagal, fase Wali Teungku Hasan di Tiro gagal. Nyan fase keu lhèe hana lé, nyang na mupake-mupake sama bansa droe. Tapakat muprang hana soe tem dong lé panglima. Karena panglima mantong meuketam barang bak peujuangan 1976 nyang keu Muzakir Manaf. Peuté Radak, Darwis Jeunieb, sampai troh peureulak di si Pang Asahan, panglima peue, panglima Asahan peue lé, panglima sagoe jih, panglima wilayah jih, wilayah Asahan. Ya kan? Dan meunan cit Pidie, na panglima droe Sarjani. Lheueh nyan keudeh u Barat Selatan, mandum mantong na panglima ata jameun. Nyang ata dinoe hana lé. Ata barô nyoe hana, maka hana teujadi perlawanan lawan negara, nyang na lawan Sesama bansa droe. Hai teumasok lôn awai, lôn kon kulawan mandum. Kulakée peutanggongjawaban. Ka lheueh masa talakée. Ya kan? Tapi ternyata ya lagée nyan. Pat ék kuadong sabe-sabe lakée, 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 kon tamuprang yue lom. Nyan pun hana. Ya kan? Maka ilôn ék lé kupeugah-peugah meunan, kaseb, ka jai that treb ka kupeugah. Jadi dinoe di lôn kupeugah bak to the point laju, nyoe peugah peujuangan muprang lom. Meunyoe hana prang, hana lé peujuangan. Nyan, ci di ék keunoe diskusi, peue nyoe peue kon. Bék keu galak-galak. Nyoe soe lakée ék? Hana, hana ureuëng lakée ék. Nyoe Teungku Armet na Ayub. Ci ék noe. Ha. Kiban, bi solusi laju. Kiban nyang beutôi. Bék peugah lawan ulama, ulama kan ulama lé Pancasila. Di Aceh Pancasila. Kita negara-negara Pancasila ada dua. Peuceh na peugah lé ureuëng droe, tupeue mandum. Cuman uroe nyoe meunyoe hana galak ateueh keu negara Pancasila, lawan lagée wali peugöt. Wali ka lheueh peugöt, cuma hana merdeka. Pun sabe lôn ulang. Peujuangan dua boh tujuan. Dua boh cita-cita peujuangan. Nyang saboh, peujuangan Aceh nyoe beujeuet saboh negara. Dari provinsi beujeuet saboh negara. Nyang keudua, peujuangan adalah meureubot-reubot jabatan. Meureubot-reubot jabatan. Peu kheueh jabatan bak RI, peu kheueh jabatan bak saboh negara droe teuh. Nyan. Nyan keuh tujuan jih. Dua boh cita-cita. Peujuangan 1976 hana beuhase merdeka. Hana meuteumé jabatan bak negara droe, dah hana negara lom. Berarti mantong bak negara Indonesia, karena ka jak damé, maka mitalah jabatan bak RI, nyang jeuet keu gubernur. Nyan mandum dari keukuatan peujuangan 1976. Nyan lagée meuyakin mana bupane panglima malée ni banyak. Kon pihak panglima prang nyang ata geubeuntuk lé wali. Malik Mahmud sawan. Kon PM nyang wali beuntuk. Dokto Jenny sawan. Kon aneuk kumun wali, wali tinggai bak rumoh Dokto Jenny. Beusalah lôn peugah. Meunyoe ureuëng droe hana neuteupeue, neudeungoe nyang lôn peugah. Nyan Dokto Jenny aneuk kumun wali. Wali tinggai bak rumoh Dokto Jenny. Ha, nyan wali tinggai. Kiban cara kon uroe nyoe peujuangan 1976 ka iwoe Aceh dulu. Panglima-panglima uroe nyoe beudé ka ikoh-koh, ya kan? Teuntara ka dibubarkan. Berarti peujuangan 1976 hana lé lawan negara. Hana lé lawan negara. Peujuangan 1976. Berarti peujuangan ka meurujuk keumbali ngon RI bak thon 2005. Arti jih hana lé meulawan negara untuk tajak peugöt Aceh nyoe jadi saboh negara. Nyan hana lé. Toh bukti jih hana lé? Hana lé panglima prang. Toh bukti laén? Hana lé beudé. Hana lé teuntara nyang teumimbak-teumimbak lagée awai. Hana dihadang keunoe, hana dihadang keudeh. Ya kan? Hana syahid ureuëng lé. Nyan bukti. Toh bukti laén, wali-wali ka geuwoe keunoe u Aceh. Dan wali kon lé u Aceh geuwoe. Udeh u akhirat ka geuwoe. Wali-wali ka hana lé. Oh, nyang tapeugah mantong deka-deka. Berarti hana lé. Ya kan? Dokto Jenny, Malik Mahmud, nyan dalam NKRI mandum. Apa karya mandum lagi. Nyan ureuëng-ureuëng nyang na lam peujuangan Aceh Merdeka. Man ureuëng droe neupeugah Aceh Merdeka, pat na droe sebagai kabinet wali. Saban lagée lôn hana lam kabinet wali. Saban lagée lôn kon panglima prang. Tapi meunyoe berjuang, leubeh tanyoe rayeuk pada berjuang awai, tapi hana dalam kabinet wali. Ureuëng simpatisan miseue. Ureuëng simpatisan, hana jeuet tamong droe panglima. Hana raseuki jabatan. Alat tatamong droe panglima baroe kon, mungkin ka na sit jabatan. Atau droe dah na tem. Lagée kamoe woe dari Australia, hana tem. Ka mantong dong bak garéh. Dong bak garéh. Ampe keumah daripada dong bak garéh. Huh? Ampe habéh peue-peue nyang na daripada dong-dong bak garéh. Iya, kecok mangat nyoe. Karena perjuangan dua boh cita-cita. Cita-cita merdeka, cita-cita jabatan. Meunyoe hana merdeka, ya jabatan reubot. Meunyoe na merdeka, ya reubot cit jabatan bak negara droe teuntreuk. Soe panglima tu, soe panglima polisi, soe presiden, soe gubernur-gubernur tu. Nyang mantong meureubot-reubot cit asai ka na negara. Di rakyat hana reubot keunan, di rakyat, rakyat puas Aceh ka merdeka. Ban hana merdeka lagèe nyoe, ka keuh keucewa paléng. Arab mutem Muzakir Manaf keucewa cit awaknyan hana merdeka hai Teungku, bèk dikira awak dia otok keucewa. Cuman keucewa awaknyan na jabatan. Nyan inan lheueh keu awaknyan. Karena awaknyan item, toh hana tem, mantong droe bak garéh. Hana salah awaknyan. Karena ka jiteupeue bahwa perjuangan ka berakhir. Toh bukti berakhir, ka ibubarkan teuntara. Toh bukti ka berakhir, ka ikoh-koh beudi. Toh bukti perjuangan hana lé ureueng muprang. Nyan bukti jih. Toh bukti laén, hana peumimpin lagèe wali lé, wali ka geuwoe bak Allah. Kon nyan bukti-bukti mandum. Deka, deka. Tapi hana soe beuhe cok sikap ata lagèe wali cok sikap. Maka lôn peugah, nyang beuhe cok sikap seulama Aceh nyoe ka itamong lam ikét dua droe manusia. Nyang beuhe cok sikap sebagai tokoh revolusioner. Nyang saboh Daud Beureueh, Pidie cit nyang ureueng Beureunuen. Nyang keudua, wali Teungku Hasan di Tiro, Pidie cit lom. Nyan nyang na. Tapi mandua geuh lheueh geucok sikap hana berhasil untuk cok merdeka. Tapi berhasil cok jabatan bak RI. Nyan nyang berhasil. Meunyoe hana tateurimong lagèe nyan, karena Aceh kon milék ureueng Pidie tok. Kon milék wali tok, kon milék Daud Beureueh tok, milék u mandum bansa Aceh nyang na seuluruh Aceh. Hana galak dong lawak ikeue. Dong lawak Pasè sigoe, dong lawak Peureulak sigoe. Hana ka. Berarti bèk neupeusalah kamoe Pidie. Bèk neupeusalah kamoe Pidie Teungku. Nyan Pidie punya barang. Hah? Hana galak neuh. Nyan éh nan kamoe lakukan. Di kamoe walaupun hana merdeka, ka lheueh peugöt perlawanan. Ka ék meupeuyakin gata-gata di wilayah laén. Dong beukong beutimang lagèe teupula, ka tamuprang keureubeuen ureueng jai that. Ka ék kamoe peuyakin, cuman merdeka hana bèk neupeusalah kamoe. Kamoe ék neupeuyakin ureueng droe mantong untuk muprang, kamoe ka berhasil. Ék meupeuyakin. Inoe ureueng laén ék peuyakin ureueng muprang hai lé. Meunyoe kon Pidie punya barang peuyakin, lôn ka peuyakin, hai deungoe boleh. Ka na peue keucewa. 1376, payah tapeugadôh keucewa ureueng lé. Enteuk ban ka gadôh keucewa, tabeudôh lom lé Pidie. Meunyoe hana beudôh laén lom, na cara tu tapeuyakin cara laén lom tu. Meunyoe inoe hai lé peuyakin. Itu na isu karena bak dunia ka modern, ka terbuka. Jeuet tadialog tiep malam. Watèe masa wali, han jeuet tadialog Teungku. Tadeungoe nan mantong wali. Tiro, Teungku Hasan di Tiro. Tadeungoe nan, teuingat keu Teungku Syik di Tiro. Hana meucéh pat gobnyan. Nyan masa itu. Masa inoe hana peureulèe deungoe Tiro-Tiro lé inoe. Teungku Musa nan Tiro, peue kureueng Tiro? Até jak dialog bak TikTok, nyan Musa nan Tiro. Ai, tak peureulèe taikot. Hah? Karena uroe nyoe ka teubuka, Teungku. Hana mudah tapeuyakin ureueng. Hana mudah lé tapeuyakin ureueng, Teungku. Lôn padum na treb ka kupeuyakin ureueng. Dari sejak kuwoe di Australia. Model dialog bak TV nasional kudialog. Bèk dikira ceulet-ceulet presiden. Bak TV lokal, bak TV Metro, bak TV mandum TV ka lheueh kudialog ilôn. Kon ceulet-ceulet presiden, hana lé ureueng ikot. Karena dipertanyakan tu, ha, ék taikot, ureueng nyoe lagèe nyan ureueng nyan tu. Nyan ata gob yue, ata gob bayeue ya, meuhan pakon beuhe that. Geupeugah haba bak media, ya, nyang keunan ipeuplung. Watèe masa wali hana jeuet keu meunan, karena hana meuteumé dialog. Hana taturi peupat wali. Pajan na teukeuna dialog ngon wali. Ya kan? Karena memang era jameun lagèe nyan. Mudah that tapeuyakin ureueng, tapeurahôb ureueng yue mudah that. Ha, tapeugah yue na pabrik senjata di Amerika, sikiban di Ahluh. Kiban di Ahluh. Tapeugah yue na pabrik senjata nyang data di Singapura ata geutanyoe, kiban di Ahluh. Meunyoe jameun. Inoe na tapeugah, aci neusipil. Aci keu neusipil hana soe laju. Bèk tapeugah, tapeugah na seujang wajah hana jisipil. Pane jak deungoe? Hai deungoe lé deungoe. Nyoe keuh bèk na peusalah kamoe. Bèk na peusalah kamoe Pidie. Ka lheueh kucuba beudôh Pidie hai dek hana lé ureueng ikot. Ya, neubeudôh awak droe neublah deh sigoe teuk. Ha, peue Peureulak, peue Teumieng, peue Lhokseumawe, Pasè, ya kan? Peue Bireuen, peue Aceh Tenggara, Aceh Selatan, Aceh Barat, Takengon, beudôh. Hana keumah hana beudôh meunyoe wajah hana neupeuleumah. Han keumah hana beudôh meunyoe hana neupeuleumah péng triliunan sajan. Hana peue na beudôh Teungku. Hana jak deungoe lé. Buet-buet nyang lakée péng bak rakyat, hai deungoe lé nyan. Hai deungoe lé Teungku. Lôn ka lheueh rasa. Nyan inoe 20 thon ka. Peugah haba TikTok, teumeunak-teumeunak roti uroe. Karena memang hana cara laén. Nyan nyang na cara. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Oh, maka neupeuleumah peujuangan. Hehe, peue tapeuleumah peujuangan. Nyan dok ka tatot bak neugri, peue peuleumah.